King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ning grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king ka-21 a Domingo ning karaniwan a panaun. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ning Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ligaya ing Dios, ligaya ing Dios, ligaya king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung kaluguran, pupurian da, parangalan, paligayan, at sasamban da ka. Da ka at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung kaluguran, pupurian da ka, parangalan, paligayan, at sasamban da ka, pupurian, parangalan, paligayan, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing Ibpa ding sabla, pagnasan mu ing itimawa la ring sablang tau, kapamilatan na ning kalayan a mipagtagumpen para kekami king mabayat nang paralan, Jesucristong Anak mu. Dinan mu keng metung a tune diwa ning pamagmisyun, ban maging balayan mu kami a makabuklat king balang tau. Payabut mu kekami ing mapakumbabang pamangilala king mayap a mayayakit nu man karin, ba ming ayubug pasibayu at agawang ganap king wangis nang Kristong Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Erickson, ausan me. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu sasabian na iti, daratang na ku ban tipunan ku la ring memalen da ring sablang bansa. Potang ikwa ra nang mitipun-tipun, akit da nung nanu ing arapat ning upaya ku at abalu ra king aku ing mamarusa karela. Dapot itagan ku la ring mapilan karela, at itubud ku la karing bansa at karing mangarayung lugal a e pa mipabalita king kabantugan ku, o e pa menakit king degulan ku at upaya. Karin Espanya, Libya, at Lydia, kayantabe ring magagaling dang talapamana, at karin king Tubal at Haban. Ihayag da busal dareting bansa ing kanakung kayupayan. Iyuli ra la antimong pasalubung da kanaku ring kekong kabalen a atyu kareting bansa. Iyatad da la king banal kung bunduk-bundukan karin Jerusalem. Pakasake la karing kabayu, asno, kamelyu, karing karuwahi, at gareta. Antimo nung makananu ding Israel, mas magdala lang ain a trigu king templu, karing lulanan a malinis. Gawan ku lang pari at Levita ring mapilan karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau, keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Akalingwan yu na wari itang amanung babie sikanan lub a yapse ning Dios kekayu antimong anak na? Anak ko, e mu gagawan alang ulaga nung wari't ing Ginu itulid na ing kamalian mu, e ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu didisiplanahan no ring sablang kaluguran na, at babarugan no ring sablang kikilalanan nang anak ko. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa ning metung a ibpa. Uling ding kekong kasakitan, pakilala na king ing Dios tuturing na kong anak na. Atin waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tamung kasakitan ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibuburian. Dapot kalapas ding mirasnan king anti kaniting kasakitan, mirinan lang kapanayan at mikakalisyun la. Anya, itas yu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekong paglakad karing gasgas a matulid. Ban keta, ing bitis yung mepile, e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan na papunta king Jerusalem. Ating metung a kinutang kaya, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lumub at e la milub." Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, "Ginu, paluban yu kami." Ipakibat na kekayu, "E da ko balu penibatan." Sabian yu kaya, "Kesulu mu kaming mengan at minum at tinuru ka karing balen mi." At sabian nang pasibayu kekayu, "E da ko balu nung nu ko tau, dumayu ko kanaku ikong sablang mangarok a dapat." Tumangis ko kanita at mitigis a ipan Kabud akit yung atyu la king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, kabang ikayu mitabi kayu. Datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian na ning Dios. Kanita, ding makatauli ngeni miyuna la, at ding makauna ngeni mitauli la. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Makiput a pasbul, aliwa pu itang pasbul a ating doorknob. Aliwa mu naman pu itang pasbul a sliding door. Makiput a pasbul, aliwa pu itang makiput a gate keta king Saint Clair Street. Potang bisa kang munta king PhilHealth, metung yang tau ing magkasya. Makiput a pasbul, e ya naman tungkul king kailangan tang magpayayat, to have slender figure, slim figure. Kailangan tang mag-exercise, maging physical fit. Makiput a pasbul, aliwa mu naman kanu ing pasbul king banua, ing amanwa na. Nung nukarin makatalakad ya i San Pedro, acting as security guard. Istu mung sinabi ing makiput a pasbul, agad-agad ing isipan tamu, ing pasbul ning banua. Kabang keti king yatu, karakal da kanu ring makiput a pasbul king bie tamu. Istung sinabi ne ning Ginu ing makiput a pasbul, ing amanwa na ding pasbul ning bie tamu. Ding pasbul a masakit king bie tamu, ding pasbul ning kasakitan king bie tamu. Kalupa na mu ning kabiguan, o yan ing amanwa nang makiput a pasbul. Ing pamilaban-laban, ing salungatan, o yan ing makiput a pasbul a mamanwa na ning Apung Ginu, ing kagipitan. Makiput a sitwasyun, uli da ring makiput a tau, ating makiput a isip, makiput a pusu, makiput a kaladua. Nya pin, ating makiput a pasbul. Nya pin, ing panagkat na ning kaduang pamamasa, ngana, e yu sana pikakasaman, e yu sana kakamwa ing disiplina. Balu yu reng kaluguran na ning Apung Ginu, ngana ning kaduang pamamasa, didisiplina na la, babarugan na la ring kikilalanan nang anak na, uling ing disiplina mamunga yang sikanan, tula, kapayapan. Para king kaduang pamamasa, ing makiput a pasbul, disiplina ya kanu. E tala kanu aiwasan king bie tamu reng makiput a sitwasyun, makiput a tau. E mu apibata, e mu atiis, makasora la, makainis la, makakamwa la, toxic la, makasumami la. Pero balu yu kanu, dening makiput a sitwasyun, makiput a tau, pwede deng ibuklat ing kekatang kayapan, pwede deng ilapad, ilualas ing kekatamung kayapan. Masagli mu kanu ing maging mayap, potang alang salungatan, potang alang kagipitan, potang alang kabiguan, potang manawa, potang e maskup. Malagwa mu kanu ing maging mayap, potang marayu ka karing maskup a tau. Malagwa mu kanu ing maging mayap, potang ika mung dili, isolated, alang kayabe, alang manyubuk keka. Malagwa mu kanung maging mayap a manuyang, potang makasarili kayu, ikong miasawa, e ye kayabe king bale ing katuangan. Pero tune kang maging mayap a manuyang, Pota kanung tatubal ye me ing kekang katuangan at e mu binili ing kekang kayapan. Malagwa kanu ing maging malugud a asawa, masuyung asawa. Potang ing asawa mu, manawa, masikan ya, makapag-obra ya, makapamie yang sweldo keka. Pero tune kang mayap a asawa, tune kang malugud a asawa. Pota kanung milako ya obra, pero e milako ing suyu mu kaya. Malagwa kanu ing magobrang malinis, maging marangal a employee. Potang king pipagobran mu, alang gagawa, alang garapalan. Pero tune kang marangal a magobra, potang agyang garapalan ing sistema, e ka mapapangan, e ka makisoso. Malagwa ing maging mayap king manawa. Pero tune kang mayap, potang milabas ka king maskup. Luban yu ring maskup a pasbul, abalu yu nung agyu mu pa kayang talnan ing kekang kayapan. Luban yu ring pasbul a makiput, abalu yu nung e ke kaya kalingwan ing kanakung kayapan, ing kanakung ganaka. Balu yu, obat ing Apung Ginu, agkatan na katamung pagpilitan yung milub king makiput a pasbul, uling king kanung makiput a pasbul, karin taya tune akarungut ing kaligtasan, karin mu tune abalu nung miligtas ka pin, milabas ka pin king maskup, at e milako ing kayapan mu. Nung e milako ing kayapan mu, miligtas ka. Abalu mu ing kaligtasan mu. King kanung makiput a pasbul, karin taya mu tune akit masala ing lupa na ning Ibpa. Aliwa mu, itamu ing lulub king makiput a pasbul, ing Ginung Jesus minuna neng minarap king makiput a pasbul, king makiput a sitwasyun, karing makiput a tau, reng kayang kritiku, deng mapali mata kaya, deng Pariseo, deng eskriba, ring kayang kalaban, ding mangarok a tau, ing marok a sitwasyun. Pero nanu ing milyari kaya? E ya mesira, nune tinibe ya. Akilala na ing sikanan na. Kasikan ku pala. Agyang potang atyu ku king makiput a pasbul, e mewala ing kayapan na, e mewala ing kabanalan na, agyang king makiput a pasbul. Live with narrow people without becoming narrow. Yeah. Mibie-bie ko sana kayabe da reng mangakiput a tau. At e ko sana mumuling maging makiput. Pass through the narrow door, the narrow gate. Itang e ka lulwal kayanimalan, e ka lulwal kademonyusan, no pushing, no scheming, nune palagi mapanupaya agyang makiput, considerate, maganaka, mayap. At ing Apung Ginu sabian na keka, "Uy, balu da ka. Sasalpantaya ku." King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie mebie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban kalupa ning Dios, matula talang tanggapan ding tau karing pusu tamu at pibale-bale. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king Santa Iglesia, ban kapilan man e tuknang mipapasyag king ebanghelyu karing sablang balayan, lengguahi, at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano, ban e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katangian at tradisyun. Nune, pabandian de ing metung at metung kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas ding kapagsubukan at sakit. Ban e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung kapamilatan ding karelang kasakitan anting tau at anting Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing komunidad tang Kristiana, ban misanmetung tamu, ban alang manamdaman anting metung a dayuan busal tamu, ban makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ding sabla king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas and Luz Medina and family. Ing kapasalamatan da ring kapatad tamu king Catholic Women's League, Rizal San Pedro, Let Castillo, RC Gregorio, Bong Galang, Lorna Pineda, Alderete family, Noime Luzung, Aime and Adena David, Marina Teodoro, Lydia Lacap, Annabel Suplico, Fe Soto, Pineda, Librada Agustin, Alex and Karen Santa Cruz, at i Perla Velez, kambe da ring balang pamilya ra. Ipanalangin tamu naman, tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday i Corazon Canlas. Ipagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Baldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungca and family, Jerwin Uliege, Patrick and Camille De Jesus, Jolly John Leonardo, at i Eleanor Ventura. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing kayaduanan dang speedy recovery, good health and healing di Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Caballa, Cesar Uliege, Maria Nieves Gozun, Angelica Gintu, Walter and Irene Autencio, Terence and Amiel Agustin, Perry Deirit, Nena Andrea Ingal, Emily Nentakaw Inove, at i Josie Palafox, at ding sabla tang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason at king pamilya nang Antonio and Josefina Guevara, at iuli na la sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tang meyangun king bie, Emmanuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Jose, Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Caballa, Rico Calilung, Anicia Tiodin, Emiliano and Nieves Zablan, Marcela Sanga, Irene Ramos, Vergel Gintu Nieves Alderete, Pelaya Bondoc, Victoria Pamintuan, at i Alejandro and Ana Garcia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela. Ipanalangin tamu mu naman ing sari-sarili tamu, kaligtasan laban king COVID. Ing kaligtasan da ring kekatamung frontliners, ing malagwang kapaldanan da ring ating COVID kasalukuyan, at kapayapan karing kaladua da ring sablang miangu bie uli na ning pandemic. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Dios, gawan mung makirake kami king lugud mung makabuklat karing sablang tau, at matula mi la sanang tanggapan king kapatad ming i Jesucristo. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisanmetung ing kekang Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yo ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu la king siping mu, binalik mu lang pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu la ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu, gagawan mu lang katawan nang Kristo, at karinan na ning Banal a Espiritu. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang, babie kapurian keka, at ngaming ngening kakanta. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing darat king lagyu ning Ginu, o nuan ya, nuan darat king lagyu ning Ginu, o nuan ya, Osana king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, sinubli yang mebie. Pasibayu king kawakasan panaun. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na dening miangu bie a panalangin mi kaniting misa. Pakaluluan mu ke ngan, at pakaluluan mu la ring kapatad mi king CW, king Catholic Women's League. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ding apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at parigayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ding mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan, in celebration of the forthcoming Feast of Saint Jude Thaddeus on October 28, and for the community to get together, the Parish Pastoral Council will be holding a bingo social night on October 21, Friday at 8 p.m. at the covered court. Game cards for 50 pesos each will be made available from the mandated organizations, the youth ministry at the front of the church before and after each Mass. Cash and other valuable prizes will be at stake. May we once again request your generosity to support this project and as one community, enjoy and make this event full of fun. Dakal pung salamat. Panyawis ko pu reng kekatamung kapatad a kakasal, i Jim Lacsina, anak nang Vergel at Telma Lacsina, ning Block 34, Lot 8, Phase 3, kakasal ya keng October 1. Dati lang makatuknang king Phase 3. Ing metung i Valerie, Maria Valerie Cabico, anak nang Marlu at Engracia Cabico, makatuknang la king Saint Paul Avenue. Kakasal ya keng September 6 king San Agustin Parish. Mag-report ku pu para kareng partial proceeds, partial remittance, daretang solicitation letter nang Apung Dong ampo i Apung Seto para king MGCS. Oren pu. E ku no pu tunggal-tunggalan, ita namu pung kabuuan, mekapag-remit na ku pung 77,350. 77,350. Kulang ya pa pung 23,000 para king 100. Ing kanakung target, 100. Atin pung mig-remit na pun, e pa pu makakayabe ken. Sali na ko pu kanung tickets para keng bingo social night. Nung buri yu kung akit magwala, sali kong bingo card. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan na ing kekaming pamagkapilit, mamie tula keka karing sablang bage. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Kekatamung misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.